Cruise 5 lero ikupita ku Mbenje Island. Tikuyankhula pano tili pa ulendo ochokera ku Chikombe Beach uko kupita ku Mbenje Island. Mbenje Island ikuoneka koma ndi kutali kwambiri chifukwa ndi ulendo wautali kuchoka pa Chikombe Beach kupita ku Mbenje Island, 1 hour 30 minutes tikukwapuka ulendo oyenda pa bwato ngati pano. Tikuphunzira zinthu ulendo uno. Iyi ndi anchor pa Chingerezi, pa Chichewa chake nangula. Mukamamva kuti "nangula wanga ndinu", amanena angunga wake amenewa. Ichi ndi chimene amachiyika pansi penipeni pa nyanja kuti bwato lisathawe ndi mafunde. Akaponya chimenechi pansi, amachimangirira chingwe chokwanira 60 meters kukafika ku mtunda. Tikupita ku Mbenje Island kuti timve zambiri za island imeneyi, chilumba. Malo amenewa amatchuka kwambiri ndi nkhani zosiyanasiyana. Pali nkhani zakuti kuli mizimu kumeneko, komanso pa chilumba chimenechi sungapezepo munthu wamkazi, pa chilumba chimenechi sungamwepo mowa, komanso kumeneku ndiye kwawo kwa nsomba. Pamapezeka nsomba zambiri pa chilumba chimenechi. Ndiye tikacheza ndi amfumu amakanjira amene amayang'anira malo amenewa, komanso anthu ena amene tingakapeze kumeneko. Tikuyankhula pano mtima uli pha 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 kuti tikafike kumeneko. Kufika pa Mbenje Island. Mbenje ndi dzina limodzi, koma mmene timvere tikafika pamalo pano, si Mbenje yokha imene ili kuno yayi, kuli malo ambiri osiyanasiyana. Tafika kuno ku Mbenje Island kuSalima, tikhoza kutero kunena kwake, koma malo ano ndi chilumba ndithu chimene chili pakati penipeni pa nyanja. Ndipo ndikufuna ndicheze ndi a group village headman Mpiringidzo amene akudziwa bwino za malo ano, komanso ndi amene atiperekeza kuchokera ku Chikombe Beach kudzafika kuno ku Mbenje Island. Ndakulandirani mpulogalamu. Zikomo kwambiri, bwana. Munanena kuti Mbenje, malo amene amadziwika kuno ndi a Mbenje, koma mmanena kuti sikuti ndi Mbenje yekha amene ali kuno, chinanso ndi chani chili kuno? Kunoko kuli Mphambe, motero kuti Mphambeyo ndi pamene takhala pano. Takhala pano ndi pa Mphambe? Pa Mphambe. Ndiye tikuwanamiza anthu tikamati tili ku Mbenje? Iya. Eh? Simukuwanamiza. Sitikuwanamiza? Eha, akamati kwa Mpiringidzo, sindiye kuti mnyumba mwakhalayo iliyonse mungakhale ni ya Mpiringidzo. Pamene poti mwanena zoona. Ndiye mwatakhala pano ndi pa Mphambe. Mphambe. Ya. Ndiye kuti phiri limene mukuliona ukulu chokera apa mwapita uko ndiye Mbenje. Kunoko kuli mapiri okwana pafupifupi 6 yonse. Ndipo mapiri amenewo ali ndi mayina. Mayina ake ndi ngati chani ndi chani? Ya, dzina la phiri limene takhala lino ndi Mphambe. Dzina la phiri ililo ndi Mbenje. Dzina la phiri ilo lili paselilo lije kuja linapita kuja, kumene kuja kula Ababe. Lina lija ndi Pengapenga. Ndiye tikathana ndi laini imene yakhala apa yapengapengayi, ndikuti tikayang'ana kumpoto kwa Mbenje kuno, kuliso phiri kunyanjako mukuliona ukolo, limenelo ndi Makala. Kuchoka kumene kuja tikachokeranso pano kupita ku madzulo kwa Mphambeyu, tikuona kaphiri kena koyera mkatimo yapo, kamene kaja ndikafuwako, nchimene chapanga mudzi wa Mbenje. Mbenjeyo adatchuka chifukwa chani osati Mphambe? Mphambe ndi dzina labwino, Mphambe ndi Mulungu, osasewera nayo pakati. Mphambe ndi Chauta. Chabwino. Koma kumakatchuka dzina la Mbenje chifukwa chani? Zidachitika zimenezo chifukwa nthawi imeneyo phiri ili limaopsa. Mwanena kuti Mphambe ndi Mulungu. Kumene kumaopsa chifukwa kumapezeka mphezi zosiyanasiyana, ziphaliwali, dzinja javuleka magwa. Makolo athuwa nthawi zimenezo samatha kufikira mphirili, amafikira phiri la Mbenjeri. Nchifukwa chake munthu akafika amatchula la mudzi umene wafikirawo. Malo oyamba kukhalidwa kudera lakuno lino ndi kumbenjeko. Mbenje. Okay, chabwino. Tsopano mafunso ndende ambiri agulupu, mutikhululukira. Zoona. Koma poyamba, malo ano ali pakati penipeni pa nyanja, moti mmene timabwera kuno panafika pena poti kuyang'ana uku mtunda osauona, uku mtunda osauona, olo kaphiri kano kamangooneka ngati Katikati. kachulu kakang'ono. Ndiye kumati mfumu idakapezeka bwanji ya malo ngati amenewo, poti mesa mafumu ndi kumtunda uku, kuno kumatinso mpakana hayi makanjira? Akamati ufumu ndi anthu adera limenelo ndiye ufumu. Nthawi imeneyo mu 1940 kuti sati chakuti 20 chakuti ukoko kunali zinkhondo zosiyanasiyana, ndiye makolo athu ena kumene kuja, ana a Senior Chief Makanjira, itabwera nkhondo yoyamba anathawa kumene kuja, bwera kuti kodi kunoko, uthawira kunoko, uchoka kuntunda kuja uthawira kuno. Pakati pa nyanja ngati pano? Eh, anathawira kunoko, ndipo banja limene linathawira kuno lochula anali mabanja okwana atatu, koma banja limene linatchuka nthawi imeneyo linali la gogo wa Senior Anyangulu, ndi amene anathawira kuno, moti manda yawo ali konkuno, mwaonanso mwafikamo. Adayikidwa Konkuno. pachilumba pompa? Pompano. Ndiye anene khati ye Nyangulu malo ano? Iyayi. Amene anali mwana wa Tiye Makanjira. Palibe chifo chokhalira kuti akhalenso Tiye Nyangulu, iyayi. Foye anali mwana wa munthu ngati inu ukhala mwana wanga, mukakhalenso mpingidzo ndinu. Ayi, nditenga dzina la fumulo. Ufumu omwe waku ifeyo mitundu iwiri ya wanthu, achisilamu, achiyawo kapena achikhristu, timayuza mayina akumupha kwathu kwa amayi athu, kumene munthu amakalowa dzina lake. Ndiye kumakhala pamudzi umakhala mtundu, pamakhala inu ake akubanja, ndiye gulu linali la kubanja la Nyangulu, osati banja la Makanjira. Nkuti nthawi imeneyo mudziwu ndi uli kale dera lili kale la Makanjira. Ndime muuneneramu, ndiye kuti anthu ayambe kudzakhala pamalo pano zinachitika mwangozi, osati kuti anthu adanyamuka nkunena kuti ayi, tikupita ku Mbenje, tizikakhala kumeneko. Koma mwina kunali kuti akuthawa kwina kwake, ndekena kwadangoona kuti apo pakonenga tikhoza kukhala, kungokochezapo choncho. Chifukwa choti nthawi imeneyo amayenda apapo mu makhungwa, kuwaza nkhuni yonchi, nkukunguno chikhungwa cha nkumasambe fo nyanja sidali kumene kuja tachokera kuja yayi, idali chamkatikati. Ndi amayenda mtimabwatomu, mtimakhungwa, kumapalasa, pasimafika kunoko. Nchifukwa chake anthu anapeza mwayi oti abwera tithawire malo yawo idabwera nkhondo imeneyo. Tsopano kuti achoke pamenepo zifike pamene zili pano, zinthu zayenda motani? Chifukwa tikumva kuti malo ano amatchuka ndi mbiri zambiri, komanso timamvanso nkhani zokhudzana ndi za mizimu pamalo pano. Moyo unayenda bwanji kuchoka mu zaka zimenezo, anthu atathawa nkhondo kumtundaku kubwera kuno kunyanja nkudzakhala, kena nkupezeka kuti ayi, tikhoza kumakhala ndithu pano? Zinayenda bwanji mu mbiri yake? Nthawi imeneyo inali yoti mapokoso achitika, atha, bata labwerapo, panapezeka ena kubwerera kumudzi, ena nimene amaferafera kunomo. Atafa anthu aja, atatha, atachibwerera kumudzi, atatha, anayamba kukhala ndi moyo wawo olingalira kugwira ntchito zawo za m'madzi ngati asodzi. Ndipo nchifukwa chake nthawi imeneyo amabwera kumadzasodza nkumapita, kubwera kumadzasodza nkumapita. Ndipo akusodza amapezeka mphindi zoti sati dzinja lakwana, ngati kumalo kochizira njala, amakumana ndi zinthu zosiyanasiyana. Kunoko mumamva kuti kuli njoka, monga mwaziona apa zija. Simaziona njoka? Panabwera njoka pano. Panabwera njoka. Amati cha dzina lake? Njoka ija timati mkwamba. Mkwamba. Kamene kaja ndika kang'ono, koma njoka ichimakula upanga chonchi, mwina Mkwambawo. timuti tsinkhulanuli. Koma siziluma? Siziluma yayi, zimene zachilengedwe ndithu zimene zimapoza mtima makolo nthawi imeneyo. Ndipo munthu akapha njoka imene ija, munthuyo amakhala pavuto tsiku loti akukoza ulendo wopita ku mtunda. Pamatuluka mphepo pano osati amasewera. Kuti timupeze munthu uja, sukatenga nyanga kapena ukatenga zithumwa kwina ni kwina, iyayi. Makolo athu amateta akamuone kuti tiyeni tonse tili apa tikwere mboti mujamo, ndapeza anthu njokulowa mboti muja nkumatutsa mmodzimmodzi, kuchita ngati chesi. Ngati mmachita pa roadblock muja. Yeah. Atuluke modzimodzi, ukangotuluka iweyo mphepo jematani kodi? Imasiya. Imasiya. Ndi amadziwa kuti Amaona kuti uyu ali ndi zifukwa, ndamamutenga akuluakulu muyikapo nkumutetateta, kumpempherepemphere, mutetateta basi ni mizimu yawoyo ujambe kuti wavomereza mpaka wapeze kuti wapepesa, chilichonse watheka, nkumpangapanga zimene amampangazo ngati monga mudziwa za mizimu zija. Ndipo chinthu chambe kuti abwereranso kukhala fulu. Nthawi zina akhoza kupanga kuti amapita kuti amapita kumudzi kwawo. Zimene zimachitiza khazi kumachitika mpaka kufika mu 1950s. Mu 1950s nimene kuyambobwera maukonde osiyanasiyana ngati ausodzi, kuchokeranso m'madera osiyanasiyana, kuchokera kumpoto, kuchokera ku Mangochi, kuchokera kuti umapanga nthawi imene amati makoka ake amati thingo. Lero thingoyo simungamupeze. Anatha. Koma nthawi imene amapanga thingo, ndi usodzi umene udabwera nthawi zimenezo ndi akuluakulu ena amene ankatchuka kuti unali Akalemba, unali naiwala pamodzi. Eha. Nikumbuka ndikuwuzani. Akatemeza good. Amati ena amati Akasawa. Anthu amenewo amabwera ndi usodzi uja ndi asodzi awo. Iwo anali akuluakulu ena ake anake usodzi umene amabwera ndi zilimira zawo kumadzavuwa munomo nkumapha utaka, nsomba yosiyanasiyana nkumapha. Atachoka choncho, adavuwavuwa choncho, kunaona kuti kenaka tsono kenaka kuti usodzi uwu kupangidwa koma sukuyenda bwino, anatembenuza kuyika zilimira tsopano za maukonde asalu aja, anayamba kupanga amene tinawo mpaka lerowa. Kenaka nthawi imene kuti amapanga zinthu zija koma mwa ukadaulo wawonso ngati kumudzi. Nthawi imene kuti uphungu wina uliwonse kulibe wokhudza boma. Nkhanitu ndimeneyo. Kuno ndi ku Mbenje Island ku Salima. Malo ano ali pansi pa TA Makanjira. Kuti ufike malo ano si chinthu chamasewera iyayi, chifukwa umene ufike pa Salima pa boma kapena ufike pa Salima pakaphatenga, kutenga msewu ngati mukupita ku Nkhotakota kapena ku Dwango, mukafika pa Siyasiya Trading Center nkukhota kumalowera ku nyanja, ukafika pa Chikombe Beach. Kuchoka pa Chikombe Beach kukwera bwato 1.5 hours mukukwapuka pamadzi kudzafika malo ano. Ukafika malo ano kumadabwa kuti aa, pakati pa madzi pali malo ngati ano. Nchifukwa ife tinachita chidwi kuti tibwere pano. Tili ndi agulupu ampiringidzo amene akuluza zambiri za malo ano. Musatalikire, takhani pomwepo. Nkhani ya malo ano ya mizimu ndizotidi zimachitika kapena ndizongokamba chabe? Chifukwa amene ndikuonera malowa akhozadi kumakuganizitsa kuti pano pali china chake chimene chikuchitika, chifukwa cha kungoona amene amaonekerapo. Chabwino. Nanga si munthu ukuyenda pa nyanja, ukangopeza kuti pali mapiri, pali miyala, pali chani, ukhoza umaganiza kuti mwina malo ano palitu mizimu tu pano, koma mwina palibe mizimu, pankhawa kuti malo achilendo osiyana ndi ena. Pano pali mizimu moti mvetsani bwino inu. Kumalawi kuno nkwanu, sitiso ndinu Mtanzania kapena Mozambique kapena ndi Mzimbabwe, ayi, ndinu Mmalawi moonekera, siyoncho bwana? Zoona. Kumalawi kuno ndi malo angati amene mwaona zilumba zapakati pa nyanja ngati zinozi, mumapeza njoka munthu wabwino ngati ineni igwira kumalawi kuno? Ndipo ngati simudapeze, imvani kuti pano pa chilumba cha Mbenje ndi cha mizimu. Tikunena kuti kunoko kuli njokayo, kumakhala mimwazi. Mwazi mmaudziwa? Eya. Azathu alomwe amati mphelembe. Eya. Zimene zija kuno zimakhalako ngati ng'ona cha iye ng'ona, koma ili mwazi. Kukula. Kukula kwambiri. Kumafika ngati ng'ona. Ng'ona. Ndipo chimenecho chikakupeza mwadzidzidzi chimapangitsanso iwe nthumazi mwinanso pambana kuona njoka, utapusapusa pa ukhazi ukagwa m'madzi. Komanso zimamenya makofi. Zinthu Ndi ngati mchira wake uja, ndi mchira wake uja. Zimene zakunoko zakhala zikuchitika. Ndipo zinthu ngati zimene, zinthu zikadzuka kuti zigone zizizira, anthu achite bata, kumapezeka mabanja amene amabwera udzathira sembe kunoko, ngati banja la Senior Chief Makanjira motsogozedwa ndi banja la Nyanguna Kambalija, limabwera kuno kudzathira nsembe pachiliza. Nakuwuzani kuti kuli chiliza kuno, kuli manda kuja, amabwera nkudzateta mzinthu nkugona. Nsembe yake makhalera? Ya, tikamati nsembe, ifeyo mitundu yathu ndikuti mitundu iwiri, achiyawo ndi achikhristu. Zoona. Nsembe yathu ndi imodzi. Timatenga mowa, mathobwa, nkupanga ni ufa wa white wabwino woyera, osatenga za njala zija yayi, koma woyera umene amatenga nkuyika mlichero, nkutenga chipanda chabwino nkuyika mmene muja, nkutenga zofunika zina ndi zina nkuyika mmene muja. Nkubwera kunoko ndi makolo athu amabanja awiriwa, nkukafika pamanda paja, nkumateta mayina a amene adapita pamanda paja, amene adafera mbenje muno, amene aliwo ochokera kumabanja amenewa. Ndipo akatchulachula anthu aja, nkupempherera zimene munthu uja akuchita zikumuonekera, mpaka munthu amene kuti ngati anali ndi zilonda mpaka zimatha. Chitsanzo, mu 1970 chakuti kunapezeka bokho kunoko malake omwewa. Anabuka bokho, mnyamata wina anatenga mwala nkulasa bambo, anatuluka zilonda thupi lonseli, zilonda zokanika kupola. Anabwera anthu osiyanasiyana kuti amthandize munthu uja, koma zinavuta. Kenaka adakhala pasi banja la Sinyo Makanjira ndi Anyangulu, adabwera kunoko nkutenga nawo enafe, nkubwera kuno katitateta munthu uja. Panopa alipo, ngwakunkhata Bay amene yaonetsa kuti ngwakuchizungu timati Bernard Phiri dzina lake mkulu ameneyo. Koma panopa ali bwinobwino. Ngati anamwalira, okhe, chabwino, chifukwa nthawi za Mulungu. Koma kuno anachoka ali bwinobwino, koma nthawiyo akadafera konkuno. Zilonda zita Zilonda zitakataka muja mmamvera mbiri ya pa Baibulo ya Yakhale Lazaro. Ya Lazaro. Ya Lazaro wa zilonda. Iyeyo zinafika pamenepo ndi lilime lomwe mulankhulira pano ineli, umapeza kuti ndi zilonda. Zilonda zokhazokha. Zokhazokha. Koma kungompangira. Kungompempherepemphere, kumteteratetera, timati kuteta, kuteteteta, nkutha munthu anone kuti kutha kwa dzuwa limene likulowa, kenaka zonje nkuuma gwa, kukhala munthu pabwinobwino, komanso chibokhocho nkulowa osaonekanso. Kodi za mizimuzi ndeti zimatanthauza kuti anthu amene adamwalirawo akadali moyo pa chilumba pano, akuyendayendabe, kapena zimakhala kuti ndi chani? Ah, zimenezo ineyo ndikhoza kuti ee, ndizoona, amakhala kuti ali moyo. Chifukwa chake zija zimenezo zimakhala motsogozani mmene inu anthu adera limenelo mukhalira. Chifukwa anthu ena amonga lero dziko la Malawi, dziko lapasi lili ndi moyo woti zakale nchiyaniso, timatha kuwanyoza zibambo athu nkhale nkhalamba zathu m'midzimu, kumangowanena kuti ndi fiti. Mpamene anthu aja si mfiti, koma anthu aja timamva kale achina mbiri za Mose amalankhula ndi Mulungu masomphenya, chifukwa anthu aja amalankhula ndi Mulungu nthawi imeneyo, Mulungu amapatsa mphamvu yakuteteza dera lawo mwa chilichonse chimene wangakhulupirire. Ena limavuta amasema chimtengo kusanduka njovu kumachigwadira. Nawonso makolo athu adera lino amagwiritsa ntchito zida ngati zimenezo nkumazilambira. Nchifukwa chakenso ngakhale ana amasiku anofe akuno kusalima kwa Sinyo Chief Makanjira, mwambo umenewo tikadali nawo. Chitsanzo, munoone ineyo zaka zanga ndi zochepa, koma ndikukamba zinthu za ma 1920 chakuti. Ndikukamba ifo chani? Chifukwa makolo anga adakwanitsa kusunga ngodya zimenezo. Mmene mwaneneramo za mkulu za Bernard Phiri adagenda bokho, ndamva kuti pano kuona chinthu chachilengedwe sutungangochipha wambawamba ayi. Tatiuzani nkhani yake. Zoona, motero kuti ngakhale mbalame mukuzionazo, mwaona pala chinyamata apa, anyamata lero alibe discipline, koma akakhala kumbenje kuno, nchifukwa mbalame mukumuona apa. Kodi sungaphe kuti mwina ungokukhwasulako nkhuku? Ndingofunsa eri, mukhoza kupha mbalame? Ili apa? Imeneyo. Sikuthawaso ru imene. Imene ndiyolengedwa ndi Mulungu amene mdalengedweranso inuyo, ndi chimodzimodzinso chimenecho. Mukuseweretsa chakudyadwa. Iyayi, tikusamala kuti tikudziweni. Fo tikadapha mbalame imene sitikadakudziwani, mukadzataniwo kuno, mukadzafuna cha Kupatulapo mbalame iyi, nchani china chimene simupha? Kuli abuluzi, sitikupha. Kuli njoka, sitikupha. Kunoko kuli zambiri, mowa sitigulitsako. Ayi. Ndipo mowa umene tikunenawu wasembewu umabwera tsiku limodzi pa chaka. Inu agulupu, samalani ndi mayankhulidwe anu. Ndikupezani zimenezi. Mwati mowa? Mowa sitigulitsa. Chilichonse chokhudzana ndi mowa chimene muli alcohol kuno sichilowa, ngakhale spirit sitiloleza. Uramakhozora. Kunoko simungamwe. Kwangokumwa kunoko ni 5 years inonse zabweranso kuno. Muniletsa? Zoona zimenezo. Dera lino lili la fumu, fumu ndi anthu ake dera lino amagwiritsa ntchito malamulo a makolo athu, zimene ankakaniza makolo athu kalelo mpaka nawo ife tikadakaniza kunoko, sitidzalolanso. Palibe ufulu pa chilumba pano. Malamulo ake ngati ndi amene oletsana mowawo, ndi kuti palibe. Kodi ufulu inuyo kuniuza kuti nyumba mwanu muno mzigona mbali ya uku, ukosalo wako, ine ntapita ndachita ufulu kwa inu mnyumba mwanu? Ine mwanditenga mkulilongwe kwanu, ine nakafika, ndiye ndikapeza kuti mwanuza afumu mugone nkhola la nkhukumu, ine nkuwerawo muyayi, koma ndikagone kuchipinda mmagona alamuku, nachita ufulu kwa inu? Mangolingalira be nkhani ya mowayo faya ndikhudza kwambiri. Opoti mmamwaso inu? Sindimwa, komabe ndingolingalira kuti Ndiye mumve kuti mmene lili dzuwamo, munthu kachidzulo ngati kanthu umafuna kuti uphe ludzu. Koma tsono pa chikhalidwe cha malo ano, osati Salima ino yayi. Chabwino. Osati kuti wamakenje konse kuno Koma yayi. pa chilumba. Koma pa chilumba chino palibe malamulo ali choletseretsa. pano, constitution ili pano ndiyovomereza kulemekeza malamulo a makolo athu. Akutero lo mlendo wathu lero mpulogalamu ya Cruise 5, amene wanda agulupu a mpiringidzo amene akudziwa bwino zambiri ya malo ano. Kuno ndi ku Mbenje Island. Tikuyankhula pano tili pakati penipeni pa nyanja. ya Malawi. Mumanena kuti tizingopitirira kuseri uku mpano tikatuluke ku Mozambique. Moti muno mboma la Salima mdziko la Malawi ngati kuli mfumu imene ilibe malire ndi mfumu iliyonse kutsogolo kwakeko ndasinyo Chief Makanjira. Eti kwangodumpha malo amene amalamulira Makanjira kwinako mupita ku Mozambique. Watuluka. Moti ngati mufuna akonenani ngati Petro mwina alikhoza kunyengezera mbodi muja ndoti kuti angotere ndoti ku Mozambique. Koma mesa amankhula chipwitikizi ndesi tikavanako. Ayi tikavana sitimayenderana. Paseri pomwepa apa pa Mozambique uku ku Monkey Bay ku Monkey Bay. Mangochi ali pati? Mangochi pati takhala pano timpeza uku. Uku Mangochi uku. Koma Salima ndiye kuti kuyambira kumalowera uku. Mapita uku. Nkhatabe ndoti timpeza apa. Uku. Zatero tu geography yake pamalo pamene tili pano. Ndi pamene tikuchezera lero program ya lero ya Cruise 5. Khani pomwepo. Tili kuno ku Mbenje Island ku Salima. Malo amene ali pansi pa Senior Chief Makanjira. Koma pano ndikucheza ndi agulupu a mpiringidzo amene tabwera nawo pa chilumba pano kuluza zambiri za malo ano. Kuyenda kuchoka ku Chikombe Beach kubwera kuno tinakumana ndi bwato limene linanyamula anthu. Sinaone munthu wamkazi. Kufika pano ndevu zokhazokha. Palibe munthu wamkazi. Zona. Zangochitika kapena ndi imene zimakhalira. Ndi chikhalidwe cha malo ano. Sipakha munthu wamkazi? Ayi. Sipakha munthu wamkazi. Chilenge ndipo uchoka 1920 kachani kaya mpaka na lero kuno munthu wamkazi aponda. Bwa? Kunoko kuli zinthu zingapo zimene zimachelenje kuti mkazi sangakhale fulu. Chifukwa ifeyo dabadwa na azimayi. Ndipo tili pano kulemekeza azimayiwo. Gawo loyamba kunoko monga mwakuonera kuno. Ndekuti tikamapita kukapanga toilet ngati kuchimbudzi. Ndekuti nkuseri uko. Kuja timaona mitengo kuja. Kumene kuja. Monga mukudziwa kuti kunoko mtundu wake ndi umodzi wa azibambo okhaokha. Yes. Sintsata kuti inu mudabweni chemwe ayi pena alamu kunoko. Inu mukhale pano iwo akwere phirilo apita uko kuchoka April, May, June, July, August, September, October, November. Ali pano. Mwamuna ngati ine ndinu fefe ndamphamvu tonika ndondifanya mara pano. Koma mukuti mkaona mzimayi tikamuona kujako timpatsa ulemu timpatsa ufulu. Pachikhalidwe. Tikhoza kumpezera kaphiri kena kuti azimayi azipita phirira uku azibambo azipita phirira kuseri. Pazifukwa zimenezo kunoko timateteza mzimayi pa gawo limenelo choyamba. Gawo lachiwiri. Timakaonanso kuti mavalidwe athu ni mmene mukuwaona azibambo apa. Avala molongoso wangati apa. Ena anguvala panti, ena anguvala chani. Timamva kuti ulemu wathu sungalemekezeke. Okay. Pachifukwa chimenecho mzimayi amakhala chete kumudzi kuja. 2, 3 pamapezekanso kuti kunoko kuli njoka monga mwaonera muja. Kunoko nkumiyala monga mukuoneramo. Kodi njoka imeneyi itapezani mzimayi pa phirilo layimirapolo. Kodi mzimayi sagulubuka pachogwa m'madzi. Zimene zonse tikaziona zimapanganso chiopsezo pa thupi la mzimayi. Nchifukwa yake makolo athu motsogozedwanso ndi azitsogolera amasuku amenewo mufikira lero nthawi ya Senior Chief Makanjira tinawo lero. Adavomereza kuti uno mzimayi asapezeke. Ine simungawunikirepo pamenepo kuti mwina panopo malingana ndi nyengo limene tudutsa mmodzi kuti mwina azimayi ena akhoza malo lero tafika pamalo pano. Tikukhulupirira kuti kanthawi kene msipichi yanga mnamva mawu. Kune kuti Amalawi magawo ambiri atafasho. Chifukwa chogwiritsa ntchito chochota zakale zimenezo. Ndiye chifukwa chongoona kuti zakale zimenezo tsiku limene mdzatenge mzamabwetsa pano njoka chenu simukagwira. Idzakulumani. Tunelo phiro la chani kodi la mizimu. La mizimu. Ya. Ndiye kuti azibambo ali pano sali pa banja ayi. Amene kwawotu ali m'mabanja. Moti akafuna wakazi amalipira bodi transport 3000 kupita nubwera 6000. Kuti akaendere banja. Ukango panga mabanja awo panga bango balabala wanawo nkwasiya mabwera kuno. Udzakokera mphamvu. Mona ngati kuti mayi obweza amabwera kuno udzayendetsa banja kena nkubwerera ukoko kuti tisunge nthawi. Kotero kuti pakhoza kukhala povuta kwambiri chifukwa cha chikhalidwe cha malo ano. Koma mukunena kuti panopo munthu wamkazi sanafikeko pano. Kunoko m20 kaya m20 chani apa 2000 chakutimu. Kuna adzabwera mzungu wina kuchoka ku Japan. Oho. Ameneyo dzina lake timati Kada. Mmadziwa inu azathu azungu ndi amakani. Amadelera chikhalidwe zawo. Inde. Amayi amenewo anadelera chinenero chathu. Tidawuzula amayi kumbenje nkovuta. Musakwanitse inu kupita kumbenje. Mudawauza ndithu. Tidawauza ndithu ngati mlendo wathu. Fa Chimodzimodzi ino mwafika, timakuwuzani nje kuti umene kuli njoka, kuli chani, kuli chani, moti chenji mkakaiona msakathawe. Simwayiona njoka panopa. Ndiye Kada. Kada atafika laini yakasera, Kada anadwala mwadzidzidzi. Laini yakasera ndoti mwayandikira kufika. Kuyandikira kutayamba kulowa Mbenje. Yes. Mayi anadwala mwadzidzidzi kwambiri. Kwa udwala osati kwa masewera. Mpaka ifeyo kufika so moda nkhawa. Nthemedani ndi bambo Kalemba. Ndamene ali chairman wakutseka ndi kutsakula. Yes. Bambo Malemu John Vumbwe anali vice chairman wa bambo Kalemba. Nthawi imeneyo ine ndinali member wa bungwe la kuyang'anira kumbenje kutseka ndi kutsakula. Yes. Mpinikidzone. Nthawi imeneyo nawo. Ndipo nthawi imeneyo Kada adadwala ndipo abambo aja anatangwanika fana achikulire. Tinali ndi nkhuni ngati mukuzona zimbali mukuzona pasi. Ndadamanga mtolo. Unimlaza. Ndatenga pamene paja adapemphera kuteteteta kenaka anatenga mlaza nkumasula nkummanga nkhosi. Anamanga nkhosi mayi uja anayamba kupeza kobwino. Kudwala kwake amatani amaonetsa. Amaonetsa kusaza komanso adaonetsa thupi lake lonse kwangolobodoka ngati kuti mwina alibenso mafupa. Chifukwa mbuyomo timati kafika madzi amenewo ndekuti pamaoneka chimunthu choyera ngati muonekeni muwacha khazi. Koma ali mzimayi koma moyera ali munthu. Koma ali wokongola kwambiri. Koma wakuchokera wangobuka pakati pa madzi koma inu komwe chokosa kulani kodi osakudziwa. Ndiye nchifukwa ntheme makola mataka mabwera kuno amakalewera kwa mfumu nkuwapatsa kaufa kachananena kaja kaphala kachananena kaja nkumabwera kuno nkumafika pamene nkutetateta ndi sembe yawo pamene pajapo chinthu chimangobira chokha dwi chapita basi wanthu aja nkumabwera kuno agwiragwira ntchito zawo nkumapitanso. Ndiye uyu apa atapemphedwa nkuvekera kamene kwaja kana kuti thupi lija lalimba. Adamanga kanthu mkhosi. Kamlaza kuno. Adamanga fundo. Fundo folo. Ya. Amenezo si mankhwala yayi. Koma adali mwambo umene makolo awo amadani kodi amapanga. Amunthu akomana nzozizwa ngati zimenezozo. Okay. Ndiye atapanga zimene zijazo anoti munthu thupija labwereramo lalimba monga fene pano unitera apa nikhodzo ulimbalimba. Ndiye amaruti paliponso manguthifuka anga palibe mafupa. Ulobodoka. Ngati mene amachitira zathu ku Kalonga uku daonako malo ena kumene kwaphoka uku. Amaruka chita mwano amankusola mafupa. Arungonjikika mu kunjika yapopo. Ndiye kwankaji nnofunofu. Mene zidamchitikira kunoko atafika laini akaserayo. Ndipo zidachitika njo atamvaka kanthu kaja munthu anonetseru alimba. Koma tinayida ndi nkhawa tidati tibwerere. Kenaka mataja kuti atikabwere palisokoneza tenti tikafike amene basi apo ndikuti watimira Mulungu atetezeka amene. Yes. Titasiya kuti tafika pamwala wapo bwera botilo apomo. Pamene pana ziri mayi uja anayamba thupi jana kufokeratu tsopano. Wayambanso kufoka. Ndipo sadatuluke tidakhala kuno boti lese kumene uja akubwerabwera tonse udzatsika kuno boti kusemeja adakhala amene mpaka adachokera komweko. Moti mkulu adatenga njoka monga anatengerani mataja apa. Yes. Nkuwangoiva kankhosi la njoka ikulu kwambiri. Wangoiva kankhosi nkumulangiza mayi adangulowa mchilenje adachokera momwemo mpaka ukatuluke so pa beach pa Chikombe pacha. Sadapondeko. Sadaponde mwala uno. Mbenje. Kada. Ngakhale mtafufuza ku Japan zipikicha za Kada. Wanalo ku Japan. Aku Japan. Japanese amene. Zimene zidachitika ndithu. Ndiye kuchokera pamenepo palibenso mpaka pano ndikayesera. Sanabwerenso munthu. Komanso kuti makhati tawawuziratu chifukwa mbiri ya Mbenje siya chilendo. Ndipo azimayi amene abereka ifeyo amene abereka makolo athu sachilendo. Ayi. Tikamati sembe ija imaphikidwa ndi mabanja awiri mmene uje muli azimayi akamakhala ndi mphamvu yakuti ife tipita inu ake tikaone kumeneko. Koma chimene chimaletsa ndi chani? Nchifukwa cha chikhalidwe cha makolo athu. Nchifukwa kuti phiri lino la mizimu. Akuterotu. Akuti si phiri la masewera yayi. Phiri lino ndi la mizimu. Tibwera ku nkhani ya somba pamalo pano. Koma mwina tisanafike pamenepo ndinafuna kuti kwa anthu amene sanafikeko malo ano angomvetsetsa kuti zimakhala bwanji. Malo ano akuoneka kuti nthawi zina madzi amakwera ndithu. Kenako madzi amatsika. Andi inunso apo munakamba za kutsekula kutseka, kutsekula kutseka. Kodi anthu amene waona kuno ndiwoti ndikwawo ndithu kunoko koti basi ndi anthu oti nzika zapano kapena amachita kubwera nkupita. Anthu amenewa ndi alendo apano. Alendo amachokera ku beach ku Chikombe kuja. Kubwera kuno. Ndipo tikafika ku Chikombe kuja amapita m'madera osiyanasiyana, ena wanga kumpoto, ena wanga ku Lilongwe momwe mochokerenuko, ena wanga ku Blantyre, ena kayanga ku Mangochi, ena kayanga ku Kasungu, anthu amene ali apawo. Moti mutafufuza nkhamu tali mwafunse kwawo, ali nkwawo amenewo. Koma pokwerera pamakhala pa beach paja. Moti timadati kutseka ndi kutsekula. Chilumba cha Mbenje December wina aliyense, date lililonse kuchokera pa 20 kutsika umu timatseka. Pamakhala mwambo waukulu bwino kwambiri. Timatseka. Sikubwera khokha lililonse, ukonde uliwonse, wopanga usodzi kuno sizitheka yayi. Titseka. Mukati mwatseka anthu amene ali pano amachoka apo. Amachoka onsewo pili ukalima ukathandiza boma chitukuko. Ukadwa matikiti kumudzi. Pano pamakhapo panda munthu pa. Palibe ni mmodzi yemwe. Eno ake ndi amene mwafunsa. Ndiye kuti malo ano ndi atemporary chabe kukhala kwa pano. Malo ano ndi achilengedwe cha mdera muno, koma ife makolo athu adatenga malo ano kukhala yotetezera zachilengedwe za m'madzi. Ndi anthu amabwera liti? Chizungu china amati sanctuary. Sanctuary. Yeah. Sanctuary. Yeah, sanctuary. Kotetezera zinthu zachilengedwe. Ehe. Yeah. Anthu amabwera liti kunoko? Kunoko timatsakula Mbenje April. April. Kwamfika April. Kaya pa 1, kaya pa 3, kaya pa 10, kaya pa 15, kaya pa 20, pamene apezera mpata ifeyo molumikizana ndi Gogo Senior Chief Makanjira kunoko timabwera kudzathira sembe. Banja mabanja aja nanena kuti banja la Senior Chief Makanjira, banja la Nyangulu ndi ana aofe timabwera kudzafika pamalo kuno anthu akulibe osewa kuteteteta kuti pobwera kuno akapeze kunoko kulikiliye chilichonse chitagona asaopsezedwe kakhoza kubwera kokha kamwanaka mu Epulomo ngati ife tabwerapo kale sikaopsezedwa ndi chilichonse yani kagona mpaka kakhala. Koma amene wabwera kusanatsekulidwe zimene zimuonekere kuno ndo kunoko kumaoneka zambiri. Achina mimwe azinukuza aja amatha kuthamangitsa munthu kuno. Ndipo achina njoka nukuza aja amatha kumpanga chipongwe munthu kuno. Kumakhaso zimphepo zosiyanasiyana dzinjali kuno. So April mwatsekula. Yeah. Anthu ndio tayamba kubwera kuno mmodzi. Kubwera kuno. Mpaka na kuyala apa palibe anthu adachoka choka. Akutuka apapo. Kumadzala anthu muli pano pose sitikadavana sobwino. Chifukwa naona kuti kuli chinantinde ya manyumba. Tizili nyumba koma anthu amene iya ni nyumba zimenezi. Kuti mashoko akuno mwaona. Nyumba dzina chabe. Kuona kuti nyumba akuti nyumba imeneyi. Ni manyumba amene aja. So akabwera pano ndiye kuti kukozakoza nyumba zimenezi tizili nyumba poti anena choncho group. Ndiye kuti akhala April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kutseka. Aliyense ali nkwawo. Chokani pano nanga ntakakamiya kuti ine sinchokapo pano. Kunoko sizitheka fa kuli malamulo. Ndipo tikatulutsa mbuyomo alo asodziwa na anthu azelu zambiri timavutika nawo kwambiri. Amakapeza njira enu madutsa kunkhotakota, enu madutsa ku Senga Bay, enu madutsa kuti kumabwera muno. Koma chifukwa choti ife ngati enu ake kunoko pokwanitsa malamulo timadziwa kumudzi kumbenje kupangira zinthu zina. Ndiye timabwera pa patrol. Udzapanga cheki kunoko. Ndiye utampeza kuno timamulanda katundu khokha ngati ilo mulo napolo. Ilo kulanda timakalitsekera ku ofesi kwathu pa Gogo Senior Chief Makanjira. Tikatsekera timatha masiku 15, 14, la 15 timamzenga milandu. Ndipo tikamzenga milandu pamakhala mwambo wa malamulo achifumu. Kufa lisiti tilibe, sitilamula ndalama, timalamula nkhuku, timalamula mbuzi 10 apereke munthu. Ndiye mbuzi kugwira somba pakana mbuzi 10. Ife moyo wathu sitifuna mbuzizo, timafuna yeyo asabwere kuno. Asunge mwambo wakuno kumbenje kwa Senior Chief Makanjira. Chifukwa tikamulekelera iye uja mmodzi ngati mukulekererani ma mukatenga yawo nkuja mukatenga yawo simwe mukatenga kuno mpaka chikhelo chikutha. Ndipo tete zimenezo timalamula mbuzi 20, mbuzi 10 peleka. Akakanika timalisunga khokhalija mpaka na pa nthawi imene tidzatsakule Mbenje April. Nkudzampatsa. Ndipo timampatsa mpata obwera kuno. Nzimene timachita zimenezo. Tipite ku gawo la usodzi kuno. Ndikubva kuti malo ano ndi malo ena amene mu nyanja ino ya Malawi kumapezeka somba zambiri kwambiri. Andi sindidziwa ngati ndi mizimu yomweyo, koma ndikumva kuti palinso malamulo okhwima amene munakhazikitsa oteteza somba kuno kudera lino la Mbenje. Tatiuzani za malamulo amenewo. Kunoko kuli malamulodi. Lamulo loyamba timateteza msodzi akabwera kuchoka kwawo akafika pa beach pacha fonde pofikira amapeza ndi komiti ya BVC imene imapanga cheki maukonde amene atenga. Kunoko timaletsa maukonde ang'onoang'ono akota inchi pa nthumba timaletsa. Timalola kunoko 1 inchi pa nthumba limene mabwera kuno. Chimene timayikira malamulo amenewa ndi cholinga chakuti somba zija ziziswana zing'ozing'ozo zizituluka mmene muja zizipita ukakula. Zikuluzikuluzo ziyenera kupangidwa ndiwo kapena zakudya zosiyanasiyana. Ndikuonekwe tizikakula kumeneko. Ndipo lamulo limene loyamba, lamulo lachiwiri timaletsa kuno monga tanena za miyambo monga achina mowa, achina foja wachamba salowa kuno yayi. Ayi. Munakamba za mowa okha, za chamba mwaonjezera. Naonjezera. Munivesi unaonjezera. Silo wachamba kuno. Munthu angompeza wachamba timakammangitsa kusalima boma. Apolisi amabwera nkummanga amangidwe. Ndi malamulo mwayendetsa ngati mpingo olutsopano. Ndipo amene wakhanga ndi malamulo 10. Zimenezo tikhoza kuvomereza. Chifukwa chake nchiyani? Tikukwanitsa chilichonse chimene makolo athu amachita. Chabwino. Sitifuna kuyika pano kuti demokrasi iloweni mnyumba mwa bambo wanga momwe, ayi. Demokrasi ikhalepo, koma ikhale munthu mwanga popempha nzeru kwa inu. Isakhale demokrasi yoti inu ndikuchotseni ulemu wanu, ayi. Nde malamulo apano posunga za mizimu yathu, ife timateteza chilichonse chimene chidaganizidwe mu ndi makolo athu. Sitimpeketsa mpata munthu kuti munabweretse nacho, ayi. Ndiye zimene zimapangitsa kuti nsomba zizikhala zambiri. Zizikhala zambiri chifukwa ndi kumalo kumene kumapeza bata. Koma amawedza kuno ndoti ndi akusalima kokha kuno? Iyayi. Nanga si ndinu amene mukuteteza malo ano? Mukapita ku Mchinji mukapeza Mbenje Store, mukapita ku Kalonga mukapeza Mbenje Store, mukapita ku Blantyre, ku Limbe kuja mukapeza Mbenje Shop, mukapita kaya napita kujene ku Limbuli. Kumulanje. Kumulanje napeza Mbenje Store. Kodi mbenje wake ndi unoyo? Na amene unoyo mmampeza kuja. Kusonyeza kuti wina aliyense ndi ololedwa kubwera kuno? Ubwera kuno, Mmalawi wina aliyense ndi fulu. Abwere kuno. Adzagwire ntchito. Koma akabwera kuno, mwatsogozani ndi kuja malamulo. kwanuleka kuno. Ya. Tsatira malamulo amene ali wapeza. Kuno. Wedza somba amene ungawedzere. Angaphele lusome ali nalo polikhelo longosoka ni malamulo Tione, tione afishe. neti kuti ili Ya. bwanji. Ili mwa mtundu wanji. Ndiye sikupezeka anthu mmene mwanenera, monena kuti inu mwatseka, iwo nkumakhala ngati ayi, sikuti ndimapita kumbenjeko, ndimangodutsa chaumo, ndiye nango Kukakwasako. Nangokakwasako pang'ono. Kunoko somba zakuno nikhwepa chaso tinanena pachapo, tiyangulowa mkasera, somba zakumbenje zimambira pamene kudziwika. Somba? Eh. Kuti Ifeyo kuiona kuti iyi yakumbenje. Wapha kuno yekha, nde awupita ukafika pa Chikombe Beach paja, ifeti pamenepo watipeza, kapena onana ni munthu wina pamenepo ngakhale madali apa. Eh. Amati somba iyi yakumbenje. Mumayi mudayilemba mayina zipimadzira. Ndipo inuyo somba zake nzodabwitsa kwambiri. Eh? Fo ndi somba yonona, Eh. somba ya quality, somba ya thanzi, somba yosamva njala. Ndimayiona kuti yosamva njala. Chitsanzo, munguona anthuwa, inu mnali ku Chikombe Beach kuja, mnaona kwa anthu nene panyonchi. Ngona nalara anthu ali kuno. Mukwava eti? Namuona wina. Zakudya zawonso zanja nziti. Ngati ntchafu ya mwana. Mamona ni mmene somba zawo zimatani kodi zimakhalira. Ndiye mmazidziwa? Timazidziwa. Mmazidziwira bwanji kwenikweni kapena? Zili ndi mitundu. Oho. Zili ndi mayinaso sombazo. Sikuti zidangokhala somba yayi. Enoke ife makolo athu adazitchapa mayina. Chabwino. Kuli baba, kuli utaka, kuli zindongo, ena amati mbuna, kuli akampangonso akuno nakuja ngosiyana. Kampango wakuno amakhala wakuda, amachita bibibibibibi. Ngakhale mnamba wakuno kuli chimnamba, kuno kuli milamba itatu: kuli mnamba nkhomo, kuli mnamba pafi, kuli mnamba akuti kabuthu, ndiye kuli zambiri, kuli mkunga, kuli china amakhala ngati njoka, mdaionapo, amati salmon fish. Oh, Kuno kwa alipo amene uchayo. Moti meja kunoko imapezeka so kuno kokha. Kusonyeza kuti inuyo ndi ukadaulo wanu, munthu kubweretsa somba apa mukhoza kudziwa kuti somba iye Good. kumbenje. Zoona ndithu. Kungoiona. Kungoiona kakhekata khaka kuti aka kang'ono, timadziwa aka kakumbenja. Zikuterotu kumayenda kumaona agalami chombo tapeza kuno ku Mbenje Island kusalima. Pano tikucheza ndi agrupu ampiringidzo amene akutiuza zambiri za malo ano, komanso nkhani yayikulu imene akutiuza ndi nkhani ya kuteteza nsomba zimene zili malo ano. Tikupitiriza kucheza kwathu, musatalikire. Tipeza kanthawi kuti mwina tiyendere malo ano kuti tiaone bwinobwino, chifukwa mwina pena ndikamanena anthu aziona ngati ndikusinjirira. Pamenepo pakhala mawu a inu ndi a ine kuti kodi chimene tiaonetse kuno ndi nyumba kapena ndi chinzake cha nyumba. Koma tisanafike kumeneko, mafunso awiri atatu amene afuna ndikufunseni gulupu ampiringidzo. Poyamba, ntchito zimene mugwira kuno zoteteza usodzi wa nsomba kuno, mukuoneka ngati kuti mwangoyima panokha ngati mudzi kapena ngati asinyo makanjira. Sindidziwa ngati mukumalumikizana ndi boma, chifukwa zikuoneka ngati malamulo amene wawa kunoko akugwira, koma anthu ena kwinaku akuvutika kwambiri ndi nkhani ya ulimi wa nsomba, moti ayi, olo mapulogalamu pano pa Zodiak timakhala tikukamba kuti ayi ndithu, ayi, ulimi wa nsomba, ayi, nsomba zikutha, ayi, nsomba zikutha, koma kuno zioneka kuti zinthu zidakali mwachikalekale. Mukulumikizana mwanjira ina yonse ndi boma? Ife kunoko timalumikizana ndi boma monga fisheries, nchifukwa timapanga misonkhano yakutseka ndi kutsekula. Timafufuza kwambiri boma kuti mwina lilipange chongo pa zimene ife tikuchita molakwitsero lilithandize. Koma timayamikira bungwe la fisheries ngati boma limatichitira support kwambiri, chifukwa limatipatsa chilimbikitso chifukwa cha mmene iwo amanenera za chisamaliro cha nsomba. Kotero kuti muli mausodzi ngati mujanakamba uli kuli makota inchi chanchani, maluso amene tidatengera ku fisheries na amene amatiunikira kofuna kulimbikitsa zakulera somba. Nthawi zambiri m'malo mwina somba sizipezeka chifukwaso cha mata amadera amenewo, mafumu amadera amenewo, anthu amadera amenewo sachitira zinthu limodzi. Ndi a Senior Chief Makanjira amagwira ntchito ndi mafumu yawo motsogozedwa ndi anthu awo amene wadawasankha kukhala pa udindo. Nawo akamafuna kukambirana nawo pa zachilengedwe za somba amawitana msonkhano, nkukhala pansi nkukoza malamulo ngati pagulu, mabailozi ngati kwawo tisamala bwanji, tioneke ni chiyani. Dera lathu lalikulu monga mmene tikunenera ndikuti lili m'madzi, ndikuti zimene ife tingazikhale nazo zoonekeratu ndikuti ni somba. Nchifukwa yake padabwera malamulo yawa kuti tizipanga mwabata. Koma ndimanena kuti nthawi zambiri ni mata ni mafumu aderalo, chifukwa chakuti kuli mausodzi amene boma amaunikira kuletsa ngati mkacha, achina ngongongo ndi zina zoterozo. Koma zimene zimakapezeka chifukwa cha azitsogoleri ife amene timalumikizana ndi gogochalo nkumapanga ziphuphu monga mmene dziko limaletsera. Moti bungwe la Anti-Election Bureau awoyang'anira chiphuphu aja atati ayendere m'madokomu akhoza kumanga matiye ambiri chifukwa amanama. Kodi matiye amapanga nawonso zimenezi? Amapanga ngene nkhoza kukhala ni dera wopambana tiye. Ngono ngati amapanga ndi anyamata. Ayi, ndipo kayika ngati mphamvu iyo imapangidwa ni gulupu yekha ngati ineyo, mphamvu iyi ikadakhala itaphwasuka kalekale. Fo ndilibe pothera. Imachokera kulikuluko nkumatsika mpaka ukafika pa munthu amene ndabereka ine. Nawo anthu aja kuti tikalumikizana timaonetsa kuti tikupanga zinthu mofanana. Kukhazikitsa bata ndi mtendere pamalo pano, chifukwa zioneka ngati kuti ulamuliro wa pano sinzoti umayenda bwanji, chifukwa pena mafumu numakhala kuntunda, kuno machita chongobwera kudzaona. Sindidzoti zimakhala bwanji pano kuti pazikhala bata ndi mtendere? Pano kuti pazikhala bata ndi mtendere, mafumu ndi atiye ndi anthu awo adakhala pasi kukoza sabu komiti imene imayang'anira kuno kumbenje, imene imagwetsa bata kuno kumbenje masana ndi usiku omwe. Kunoko kuli mfumu ndiye mkulu ndi naye Balabado, amene timati Balabado. Abalabado ndi afumu akuno, amene ndi afumu akuno, moti gulu semuliona kuno lili m'manja mwake. Ndiye pali ali ndi komiti yake ameneyo, ndiye mkati mwa komitimo munthu ake na amene mumuonayo ayende amene amene ndi mfumu Balabado, amene amalamula pano pa chilumba cha Mbenje kuchoka Epulo mpaka Disemba. Moti ufumu wakewu ukafika Disemba ndiye amasitsa nyota. Balabado ni munthu wawo amakakhala m'mudzi mwa Mpiringidzo, kaya m'mudzi mwa Nyangulu, kaya m'mudzi mwa Makanjira, yamakhala m'mudzi muti nkukhala mwana wamudzi mmenemo. Ikangofika ngati wachita bwino msizoni imeneyo ndiye kuti April fumu pano wabwererapo, wakwezedwa pa mpando. Zimene zimachitika ndi anthu adera la Senior Chief Makanjira motsogozedwa mafumu awo pamodzi ndi atiye wawo. Kotero kuti kuli achitetezo amene mujalimane kuti akumaletsedwa kupha mbalame, kupha njoka, kupanga zinthu zosayenera, kuberana, kapena kusula fodya, kaya kumwa mowa. Amene alipo achitetezo amene amamugwira munthu uja. Tidafika pano mmamuva wina amalongololera. Pano mumuvaso ndaona kuchitika zi akamuloka. Achitetezo agwira ntchito. Mmudzi uliwonse munthu akamango ulongololongolola amakhala kulimbana ndi mfumu, akutukwana mfumu. Ndiye mfumu anapita auza achitetezo kuti tamuuza mfusana afune chani, tamkhazikani basi. Muona wachitika zi salankhulaso mpaka muchokeramo. Kaya osati mukumutumizira kauthenga amene iyayi pano pande kuti wadziwa ndithu kuti ayi nusokoneza. Pana nthawi ino njopatsa ulemu ine nabwera panoni, funa nabwera pano monga mdindo amene mdindo wa Balabado. Munanena kuti madzi amakwera malo ano. Kuoneka kuti ngati mina even miyala takhalira imakhala ili madzi mpaka na bodilo limachoka uko kupita uko, bodilo limachoka uko kupita uko, kudutsa pamwamba pano. Inuyo ndine nkukhala uko ndiye kuti nyanja yakalipa atu pamenepo, yakalipa kwambiri moti mmene mukuona miyala kuyelamo simuona kuti madzi chaka china adafika mwakudamo kenaka adatsika adadzayima yapo mwazaka zingapo ndithu, kenaka adatsikaso fika yapo, kenaka ndi akutsikayi kusonyeza kuti ndiye kuti nyanjayi ikutsika. Pamenepo pamene panizifunsa kuti tikati tiyerekeze mmene yakhala ikubwerera kuyambira nthawi imeneyo nkumafika panopo, ngakhale madzi amakhala kuti akwera komabe mmatha kuona kuti kalekale amafika uku mpano akufika panopo zinthu zikuyenda bwanji. Panopo tikayang'ana level ya madzi Ndithu panopa madzi athu akuthamanga kwambiri, akutsika. Eti? Akutsika chifukwa nthawi imeneyo panopa mafika mwezi unowo, ndithu panopa pali nyanja. Makulu athu amasamba somba, timatenga poto kuphikaphika sima apo, ndiwo palibe twete kwamphika senje kubeula mbale basi nkuthamanga naye poto kayika ngati apo. Mwaziona somba zina ndizi, mwaziona? Sikukamba zakudali. Izi ndi somba. Ndesi ntheme zimakhala zikuluzikulu, ndeti mamvika amene paja basi udzadza amene mupha nkuvula basi, umakadya, umakawacha, umakadya sima. Kumaphika sima somba zake usanagwire? Eh. Ukudziwa koma kuti ndikangopitapo? Nikangofika potoyi, poto yemwe yakwana khokha ine nitengera ndiwo, zimatheka pambenje pano zimene. Koma pano zinthu zina. Koma masiku ano ife ya kusintha kwa weather, mapeto ake zinthu zinabalalika, moti muona timadzeke timetera pano, koma madzi akadzadza panopa ndekuti pamakhala kuti sombazi zimakhala zipose pano mpaka usikuponda anthu, umakhala kuti somba. Ndinakumvani mukunena kuti malingana ndi madzi amene ali kuno kapena ndi nyengo imene ili kuno, somba zimene zimapezeka kuno ndi zina zina kusiyana ndi zimene zimapezeka kwinako. Zimachitika bwanji zimenezi? Zakudya zakuno ni ndere, mpomwe kwinako ni matope. Oh, pali ndere yoopsatu pano. Kuno kuli ndere moti ngakhale mtaponda wina akakuza kuti pondeni pondeni naona, pakudapo olomene musaponde. patsika. Akati pondeni pakudapo musaponde, mukugwa mona. Koma uponde poyera. Pabwino ndi pamakhala poti pali mwina tikaujene ndere oma ngati ili mkhozi ulimba. Kozo uswa nkhongotu kuno. Kuno kwazikhoza kutheka bwana. Musakayikireso. Tifuna tiyendeyende tione mudzi uno wa Mbenje, koma amene akunenera kuti si Mbenje yokha, phiri lakhalira pano kapena malo takhala pano ndi pamphambe, Mbenje ali kuseri uko, koma konse kuno kumangodziwa kuti Mbenje Island. Ndiye tifuna tikutengereni malo osiyanasiyana amene ali pano kuti nanunso mudyetseko maso. Tatiuzani, malo tafikano ndi malo anji? Timakamba za kuti kuno kumbenje kuli manda. Manda yawa ndi ya group village headman Nyangulu amene anathawa nthawi zimene timakamba zija, kuthawire kuno kagulu kena, ndipo akulu amenewa nthawi yawo idakwanira kuno, kumwalira konkuno, kotero kuti sadafe yokha, adafa kagulu ka wanthu. Koma mmadziwa kuti chiliza cha mfumu sichiwalika. Abanja atakhala adaona kuti nkwabwino abwere pano adzawakepo chilizachi, moti muja timati kumbenje nkwa mizimu. Gawo lina la ukulu wa mizimuyo ndikuti nda group village headman Nyangulu amene ali mwana wa senior chief ta Makanjira. Ndaona kuti anamwalira 1922. 1922. 14 October 1922. Ya. Kalekale kwambiri. Ni kale kwambiri. Tsopano pamalo takhala pano ndi mwina malo abwino kuti mutionetse layout ya phiri lino kapena la chilumba chino, chifukwa pano ndi pakuoneka bwino kwambiri. Tiyambire phiri limeneli. Pali anthu ali pamwamba atu paja. Akuyenda. Kwagwanji umene kuja kungokaongola? Kumene kuja samangupita kukongola miyendo basi, akasanga kuti ati sozochita basi amakwera nyamala phiri paja, makafika kuchoka kumene kuja tachokera tukira kuja ukwera chonchi pakafika uko papa kama pali flat. Phiri limeneli ndi limene tu ukamabwera kuno kumbenje limene limaoneka kwambiri ja ndi limene. Moti ndi Mphambe amene. Mphambe. Ya. Moti anthu akamabwera amati upita kumbenje kumalozana phiri limeneli pamene ndi Mphambe. Tsopano kuchoka pamenepa kumapita kumanzereku, ndaona kuti nyumba zija timakambirana zija ndizi. Nanena kuti tidzachitirane umboni. Zoona. Chifukwa inu mataya ndi nyumba koma zooneka ngati zisimba. Kunoko mudapitako ku Joni, ena amagona mu bloko ya galimoto. Umakhala lendi mu bloko. Mwaoneta? Ndetu kuno kumbenje chifukwa ndi mgodi umodzi umene uli othandiziranso dziko la Malawi, kulemekeza Malawi. Ndetu manyumba amene timapenga timakhala nawo kuno kumbenje tere ndi amenewa musayesenso ngati zisakase ayi. Imene ndi tawuni. Tawuni imeneyi? Tawuni imeneyi ya Mphambe. Kwa iyo ndi upstairs ndayiona apo. Mwayiona iyo pamene pasi. Imene ndi tawuni. Tikamakhala kuno kumbenje udzasokola ndalama zimene azikazi athu ndi ana athu amaphunzira sukulu. Pano pati ndi ana maprofesa, madokoters amene chokera zimzuka muno Mbenje. Ndiye Manyumba ake na amenewo. Pali malo ena amene ali opatulika oti anthu saloledwa kumangopita kowambawamba, komanso kapena kupita kumakangotako madzi nkumachita zina ndi zina. Moti malo amenewo alipo. Kotero kuti ndi paja tinakhala poyamba paja, tikayang'ana chakumweraku, mnaona mmene imaonekera miyala yake nimene kuonekera kunoko nkosiyana. Kusenzera kumene kuja kumatetezeka ndikosamalika. Mkamwa mwanga nimati nikupititsani kubafa kumene kuli mandawo. Osamba anthu amasamba madzi amenewo. Kuja simngamuone munthu kusamba. Ngamuonako munthu osamba kuti? Ayi. Ayi. Munagawa? Tinagawa. Kuno kubafa, koma kubafa ko ndzina chabe, ko ndi nyanja yomwe. Ndi nyanja yomweyo, koma kuti za zosambasamba zonse zimachokera kuno. Kuja kumatungidwa madzi akumwa ndi zina zoterozo. Kodi madzi akumwa amangotunga mu nyanja momwe? Mu nyanja momwe. Mfo tilibe zitsime. Kulibe zitsime kuno. Tilibe drawo kuno. Kapena matapo. Tilibe matapo. Uko kuoneka kutsidya uko. Kumene kuja ndi kumbenje ndimakamba kuja. Imeje ndi town ya Mbenje imeneyi. Monga mukuonera muja. Mwaona anthu ena kuchoka uko. Ndipo anthu akumene kuja nawonso akafuna kupanga toilet. Ndipo ndi kuseli kwa phiko akuchokera munthu uyoko. Akuchokera apa amene. Koma anapita kumene kuja ukadzithandiza. Cholinga kuteteza chana adapo, kuteteza za umoyo apa. Moti gawo limene loseli silipangidwa toilet. Wampezeka amenepo munthu amamutulutsa. Mulandu. Unayenera upite kuseli uko. Kuseli uko, chifukwa ndiwe munthu waumve. Tatiyeni mutiyendetse mu tawuni yanu ino, chifukwa mwanena kuti ino ndi tawuni. Ngakhale tawuni yake yoti imene itere ioneni kuti ndi tawuni kuyimirira ya Mphambe. Kuyimirira. Kuona kuti ndagwira apa ndatsamira denga monga mmene la nyumba mukuioneramo. Ndiye kuti ni mmene tawuni yathu imaonekera. Iyo ndi nyumba ndithu. Nyumba ndi yodula. Maudzi awa ndiye kuti amene amakamweredwa pamwambapo. Komanso pamakhala kontrakita amene amanjata manyumbawo. Sizonguti ino nokha mkhozi ukumba langa mungakumbe apa. Neti a group neti ili si malata. Neti iyi imayikidwa chifukwa chofuna kutchinjiriza malatawa kuti asauluke ndi mphepo. Fakumakhala mphepo zosiyanasiyana. Munthu amakwana amene mugona. Amakwana mwachitsanzo mwaona anthu ali umo. Amaje ndi anthu ali mmene muja. Akupuma mmene. Akupuma nyumba mwawo mmene muja. Afumu achasora Afumu achasakwana tu. Amagona so mmwe mapalapalo. Afumu apalapalo na amene. Tiye tifike kumtundaku tione masitolo amene ali pano. Kwa pamalo pano pakuoneka kuti palinso ntchito za malonda zambiri zimene zimachitika. Ndithudi. Ndaona kuti pafupifupi china chiliyonse chimene ungachipeze kumtunda kuja kunoko chilipo chimapezekanso. Ndaona masitolo odzadzana bwino kwambiri. Zoona. Maujeni mayanikidwe asomba. Monga amene mukuonera apa. Ndaona kuti amangoponya pa miyala tu basi. Zasiyana ndi muja kumachitikira kuntunda kumakhala ma ndithudi zithandala zoti ayanikepo. Imeneyi ndi tawuni ya Mphambe ya Mbenje imene ya Mphambe imene tawuni ndithu. Tawuni ya chikwanekwane. Mwaona somba zootchaotcha ndi zili basi. Zimene zikatero zimapita ku Blantyre, kulimbi, kuti awa ndi bwana Ndogi amene kampuni awiri pamenepa amakhala ndi pologalamu ya kampani ya Mbedza. Kodi somba izi ndi zowedza pa Mbedza. Bwana wake ndi amenewo. Kodi kuno sikuti somba ndizongowedza pa kombe zokhazokha. Iya, kuno kuli Mbedza, kuno kuli machela, kuno kuli makoka, osiyanasiyana zimapezeka. So china zimatengera china chonse chimatengera malinga ndi somba imene ufuna kugwira. Imene ufuna iweyo. Momwe ndi malamulo. Kaukayigwirira pa Mbedza, kaukayigwirira pa machera, pa ijeni pa kombe. Imene ufunira iweyo ufulu wako ndithu. Muchamene muchali kuti mayanikidwe yake tasomba kuno kungoziponya tu pamiyala. Moni imene timachitira chonchi, mwana apo akutola. Akatwatula amene apo amazitoyota bwinobwino. Basi nkuzunjika manga kunjike paja kuja. Nkuzitenga kwezika pa raundi. Izonse ndizazunjike kalayikapozo. Ndaona tu ndiwo pa mtunda pamwala waja nchani. Imene amaje ni mapisi akampango. Osali apo. Pali mkulu apa, mapisi akampango. Amenewo ndi mapisi choti anakapha anthu zowedza, anakawedza kunkubwera dzagutsa nyama amenewo. Ndilapa tsona akupanga madongoso kuti mawa kapena nkuti zizipita kuntunda kuliko. Mulibe mapulani oti mwina nkudzalako mitengo pa phiri pano ndi mwala okhaokha tu. Mapulani amenewo alipo monga amene tidayambiramo. Koma chifukwa choti pakatipa mitengo ya mbulugamu boma limati limatha madzi. Ndiye tinalowa mantha kuti tikhoza kutenga mitengoyi kupitira kumene kuchako mapilaka tikaumitsanso mbenje. Monga amene ikumira paja muja ikuphwera muja tingaumitse tingakhala amphawi. Ndiye pa chifukwa chimenecho tidaona kuti tipange chuzi tipeze mitengo ina moti mapanga plani ya Cassius. Cassius kuti ibweza zike munomo kuti mwina chikhoza kukhala thandizo lathu. Kupatula kuonjezera mitengo kuti phiri lino livalire, Ndi mapulani anji ena amene angachitike pano, chifukwa kuno kulibe zoti munthu adzamanga nyumba ya malata atu kuno ayi. Kodi munthu atati adzamange hotela kuno mukhoza mulola? Izozo sizingatheke chifukwa chakuti ifeyo tikamakhala china makanjira tonse timayembekezera kuti chuma chathu cha mtengo wapatali ndi chilumba chino. Chifukwa nkhalango yathu yoonekeratu ndikuti ndinu. Titapanga kuti inu mutinyengerera chakhaza kuti mudzakhale pano, ndikuti ife pasидzapalamulaso yayi. Ana athu sadzadzapataniponso kuti sadzalamulaponso. Komanso nkhazi zidzukulu zanga sidzalamulaponso. Taganizani kuti za 1925 amwe afera anyangulu mpaka inenu kadalamulirabe. Amene ndi chidzukulu cha chidzukulu thengo cha anyangulu. Mwaniva bwinotu. Ndekuti ndi chuma chimene makwati atisamalira. Moti sitingangoti kakhale pamene paja iyayi, komanso ngakhale makolo ife mafumu tilipo amene tachita makanjira, koma makolo ngambiri akhoza komanso sizingakhale zabwino. Mmene timabwera muja naona pali kaphiri kena kake, naonapo pali ngati katawa chonchi. Nkachani kamene? Kumene kuja nkwa ababe, kamene kaja ndi ka stop light. Ka stop light amene kamene kamapanga ngati khoza kuti transmitter imene mapanga za stima. Fa stima kuno kwe madutsa kuti ali ndi mbenje ino. Cholinga kufuna kuteteza kuti stima iyi kamayenda isaombe miyala. Kamatumiza signature. Kama signature. Kuti stima ama engineering aja kamaona kamene kajako amathawa mapiri ano nkumapita kutali ndi mbenje ino cholinga azikaenda malo abwino. Kuno ndiona ngati tatulukira ku restaurant kutsogolo. Kuno sadafika pano ngati kuno kumaloji kumene anthu pano pa chilumba cha Mbenje timapezako mwayi wodya sima zimene anthu awa zathu amaloji apa amaphika, ndiwo timatha kugula kwa zathu apapo nkumadya. Monga mukumone nkunena pakusakunenepera nkulu apirapo. Wanene pa choncho basi. Kodi somba imanenepetsa somo? Amene mumuona bwanji amene? Mphikatu wakalipa ndi mafuta. Umenewu ndiye mphika umene timaotchera somba zathu. Moti ukukonde kuti tikuotcha. Zikapsa zimaphulidwa monga zakhalirapomo. Mkulu amene amapanga zimenezo ndi amene akampango. Akampango amene. Amene akupanga zimenezo ndi bwana kena amene. Musaone choncho amene ndi bwana. Apa ali ku factory ya kampango. Amene akupanga za factory ya kampango. Kampango factory. Ndithudi. Kampango factory. Ayi ndithu malo opatsa chidwi, somba zikuotchedwa, zina zikuyanikidwa. Ndithudi. Thongo nde zikuyenda. Zikuyenda ndithu. Sizikutengeranso kuti nthawi ndi chani. Iyayi kunoko pamene njala yawawira basi. Kunoko tikafuna kudya timadya nthawi ina iliyonse. Malingana ndi ntchito zakuno. Malingana ndi ntchito zakuno. Namona kunoko ndi kumgodi ndithu. Wina wagumbala wafana rotulo. Mwacha nkukhuta. Kukhuta. Utopa mene ukhuta. Wadya watafuna watopa manosa amatopa. Malo ena timati tikamaona anthu akamaponya khoka. Amakakoka usiku. Atayatsatsa nyali. Usodzi kuno umachitikanso ndi usiku omwe kapena ndi wa kunoko za usiku amachita kubwera masakhala kuno. Amachita kubwera kuchokera ku Chikombe Beach kuja kumadera osiyanasiyana nkumadzaunika round Mbenje kunja kwa Mbenjeko amapanga. Koma kuno kwenekwene kuno nakonso timaletsa chifukwa kuti nyali nthawi zambiri zili mgulu limodzi limene limawononganso zachilengedwe za m'madzi. Chifukwa nyali ije imakawala mpaka pamwala. Ndi somba ije imasowa mtendere. Fananso somba ndi chinthu cholengedwa chimene chimafuna chita magona. Pano ndi pa shopu, enake shopu ino ndi bwanawa. Amenewa ndi big amene ali ndi katundu wesali apayi. Ndi bwanawa. Mukuona monga zakhalira apamu, pala achina Fanta, achina Sweet, achina Maheu, achina zachizunguzi. Inde malaitala, mipeni, mabisiketi, komanso mbalupezeka mpunga. Mpunga wonyika, ovika. Uwu. Woti ino wangofuna msokolo, pali mati msokolo. Wangofuna msokolo, mugula mmapanga banja 150 akako. Lero mutenga muzitafuna. Kaya mufuna osanyika uwu 150 yeso kani 100 kwacha. 150 yeso. Mukuja kaya mufuna kasuga kakaphulira. Ndikuti ndiyaka. Ndazinga 50 kwacha. Zimenezo zimapezeka ku Mbenje. Kaya mufuna kumanga nyumba linya ndi uyuyo. Kuti mwina mufuna muode linya mukamangire makola ang'ombe kani mbuzi kani nkhumba timagwiritsa ntchito zida zake ngati zizo. Fwa kulibe mwayi womakhoma ni misumali ma 6 inches ma 5 inches akulibe. Timakhoma timayuza malinyawa ndi timabango ni maudzu mwaonazi. Tione paselipa kufuka kuno tsopano tafika ku shopping mall. Ino ndi supermarket akula kwambiri. China chilichonse chimene ungachifune m'town zikupezeka kuno. Ukafuna kuti wagula somba, zipatso, Panopa ukhoza kudyako zipatso Yeah. komanso muli masaka amene amatha kugulitsa bwanawa. Anthu agula somba alibe, asadatenge potengera pabwino, amagula so masakawa nkupakiramo somba zija kapena zokwa Msundwe kapena kulilongo. Ameneyo ndi mango amene anthu akuno timapezako ngati zipatso zoyenjezera mphamvu mthupi mwathu. Apo anyamatawo akusewera pool apo mukuwaonawo. Zonse zimene zimachita ku tawuni zija Za kunoko msangulutso. zilipo za msangulutso. Akatatopa nkukoka khoka. Ha, amakabwera pamene paja kumakacheza basi. Nkusenda somba. Nkusenda somba, kupala ya. Kupala mamba somba. Zoonadi, somba zathu zimene tazipeza pali pano ndi akampango ndi makamba ake ndi awa. Akampangowa ndikuti mwini wake amangotchaja 5000, ayi, 10,000, ndi anthu amayita ngati auction. Wina ayi, ndipereka 12. Ayi, ntenga mwakuti. Wina mwakuti, wina mwakuti, mpaka zikhoza kufika ze 28,000 or 30,000. Malinga ndi mmene kutenga ni mmene wina akubetchera winayo. Akutchelenjera, ya, ni mmene business yathu timachita. Business yapambenje. Yapambenje imene izi ngakhale khayo zili mbwato ndi chimodzimodzi, timapangabe chimodzimodzi, kaya ndi usipa, kaya ndi utaka, kaya ndi somba zanji, zonse timangotchaja chonse chija. So apa pala kampango okhaokhatu apa. Apa pala kampango kokha, saka kampango kokha, pali somba mitundu ingapo pamenepo. Eha, uyu ndi nkhomoja mmakuuzani uja. Uyu ni mnjolo, limati mnjolo uyu. Njolo. Kapena phanda, dzina lina phanda, dzina lina ngati kwathu kumpoto limati mnjolo uyu, kapena samwamwa pachichewa china. La samwamwa limene malidziwa. La samwamwa limene malidziwa chifukwa si sikoyamba kupako dzina la samwamwa. Muzidziwa kosoma ina amenewo. Ameneyo ndi phanda, mnjolo kapena samwamowa ameneyo. Kagwiridwe kake kasomba zimenezi sikuti tu zonsezi zimangopezeka malo amodzi, kuti mwina akampango amapezeka uku, asamwamwa amapezeka uku, ayi. Zonse mukamakoka paja mmapeza kuti mmakhala mitundu osiyanasiyana ya somba. Zoona ndithu. Moti izi nzammatchera. Eha, ndikuti muone iyi yakula nawo mmatchera mwemo, iyinso yakula nawo mmatchera mwemo, iyonso yakula nawo mmatchera momwemo, kusonyeza kuti chinthu chikachitchera chimakhala ndi mwayi omakodwetsa somba ina iliyonse imene yadutsa malowoti kodi amenewo. Zikatuluka nkwambano kumagireda tsopano. Izi zikhale apa, izi zikhale apa. Ndimene zimakhalira. Takataonetsani bwato lija mmene muja muona kuti mmalo atu somba osati ya masewera ayi, kwani bwato lalikulu kwambiri. Timakambirana za bwato lino kuti bwato lino kupatula kunyamula anthu kuwachotsa kuno kupita nawo ku Chikombe Beach, muone kuti lumakhaso somba muno. Koma chopatsa chidwi nchakuti bwatoli mwaligawagawa. Poyamba, kugawa kumene kukuyimira chani? Kugawa uku kukuyimira kupangitsa dongosolo la somba zathu, chifukwa somba zija umu mukakhala madzi zimayenda mongulitsa palali posepa, ndikuti zimapanga kuwola msanga. Eha, ndi m'malo mwake zimakhala ngati zifunga zikhale malo amodzi zigwirane. Ndikuti zikagunda uko kukhomako, uko zimagunda kukhomako, mapeto ake somba zimamangika, tikhoza kudzadza apa mpaka kufika uko. Uko osafikako. Osafikako uko kulibe somba, kapena tikhoza kudzadza apa mpaka kufika mmene ndikuti kulibe somba. Cholinga nchakuti timayika izi zini mayina. Imaticha? Imenechi timati maziwo. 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 Osati maziko? Ayi, maziwo. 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 Awa ndi ndi maziwo awa. Maziwo amene mukuwaona. Otsekera mmene otsekera mayikira somba. Moti somba zisatuluke kupita kwinawo. Eha, cholinga choti uje zikadzaza uku zikadzaza, ndipo pano mpogulitsa ndikhoza kuwuzani inuyo 2 million boti yonseyi. 2 million, mungopeka chitsanzo, osati kuti ndimene machajira. Zimatheka kutero. 2 million? Eh. 2 million Malawi kwacha? Miliyoni, eh. Boti lino? Boti linoli ndiye. Ndiye limakhala kuti mwadzaza ndi somba. Ladzaza ndi somba. Ndiye mmangonena kuti boti langali 2 million. 2 million. Ya. Sitiwerengerano tika yayikulu bwanji, yaying'ono bwanji, uzikaona wekha. Somba ili umu 2 million. Ndera akatero munthu akupereka kapena pamakhaso ndipo mpikisano? makhaso auction. Kukambirana. Ayi, ine bwanji nikupatseni 1 million 200. Wina akuti ayi, nikupatsani 1 million 250. Wina nikupatsani 2 million, 1 million 500. Wina nikupatsani 1 million 900. Kupikisana, ogula okhaokha amenewo. Ogula okhaokha. Iwe mwini wake ogulitsa uliphe. Eha, mwinaso wina ukamuvuta, basi nikupatsa 2 million yoyeneyo. Ndikuti osaja afera pomwepo. Uja. Uja atazitenga wina akuti, "Ah, ine ndipeka 2 million ndiwonjezako 200 pamwambapo." Ayi, malamulo amene osachitika chifukwa chofuna kukonza bata ni mtendere. Ngati wagamula munthu Eha, kuti wanagamula ine pa 2 ilili million. ndipititsa pa 2 million, pasapezeka wina onena kuti, Odutsa "Ayi, pamenepo. ndiwonjezerapo kena kali," ndeti mwapitsa chipulikire Awo pamalo. Ngati avomereza, inenso nivomereze kuti somba zanga ndinafani kugulitsa 2 million, koma zimatheka kuti wina akuti ndikupereka 1 million 500, wina. Aufuna kuti inu ine nipereka 1 million 600. Ndekuti iwe uli choice yoganiza nifune 1 million 600 iyo. Ntenga iyi. Ndiyo amapanga ndalama asodzi kuno osati masewera. Ntchito ausodzi tinene zoona kuno ku Malawi. Ngati kuli kampani ine imene imakweza imayenjezera mapulani a boma lathuli. Kuyenjezera ulemba anthu antchito. Number 1 pa makampani onse ndi usodzi. Muli ndalama tu. Ili lokha boti ili lokha lina anthu 10. Ili anthu 10. Ilo anthu 10. Ilo anthu 10. Maboti ali kuno anthu amene amagwira ntchito maboti amenewa ndi anthu ogwira ntchito. Moti amenewa ali ndi maliziki awo choka mmakampani mmenewa. Mpamene kufakitale ngati chitsanzo ngati ku Guinea Belt kuno kwathu kusalima ndi imodzi yokha. Ili ndi anthu mwina 60. Basi. Panopo ndikuti ndi ma Guinea Belt angapo ka. Maone. 10 10 10. Ndetsono pamene programu ya kunyanja moti nyanja tikupempheni komanso mukapempheni mundiuzire kwatsogoleri a dziko la Malawi komanso muno mwafika ayitenge ntchito ya kunyanja ngati ntchito payokhaso yopambana pothandiza atsogoleri wokweza chitukuko mdziko lawo. Moti mapulani amene ankakamba achina vice president ndi president wawo achina Chakwera ankati afuna kupeza njira zolembera anthu antchito wokwana 1 million. 1 million. Adanenadi. Gawo lalikulu lina amatengera m'madzimu. Koma inuyo mukanena kuti boma likuchitapo zinthu zosonyeza kuti akufuna akwaniritse lonjezo limenelo pa nkhani ya usodzi. Panopa nimaona kuti kunabwera mabungwe ena ina Sodomu ndi ena oterowo amakongoza usodzi koma zidathera mnjira zothetsera sitingazidziwe, koma tikupempha kuti ngati nzotheka asodzi kuganizira kunyanja kukongoza materials oti akhoza mapangira business ya usodzi kukadakhala kwabwino boma kuwathandiza asodzi cholinga anthu ku Malawi tisamavutike ndi kusowa kwa zintchito. Angathandize bwanji azichita chani? Mmasowekera chani? Chitsanzo ngati kufufuza mabungwe okongoza mainjeni, okongoza mabotiwa, okongoza maukondewa, zimenezo zidati zapezeka pafupi ngati kuno kwa Senior Chief Makanjira ku chilumba cha Mbenji zikhoza kupangitsa dera lino kukhala ndi anthu otukuka. Mukaona zinyumba pa Chikombe paja zabwino mamashoni alipo pamene paja anthu ake sadapite ku sukulu, sadapite ku South Africa. South Africa yawo ndi Mbenji. Chiyo chimene mkanyona pamene chabwino kani ng'ombe kani chani kani manja pali magalimoto abwino aulemu wawo ma Fortuner tuni 40 kuti million timamva yoncho zatuluka mabwalo mabwalo omwe wawo. Ndekuti ine ntakhala nacho changa ngati fumuni taganya pamene ngati ulankhula ndi mphawi chonchi kwa ntakhala ndalama ningalankhule motani? Koma kuti mukapeza ndalama kukwatira. Ukwati ndi mchifukwa mwaona anthu awatu. Komabe ayi. Ati anthu amatenga mitalatu chifukwa cha ndalama za zoona chifukwa madyetsedwe a munthu savuta. Akuti anthu zikati za ma 2 million munena. Zoona ndithu timapeza mwayi othandizira dziko la Malawi kuti anthu asamabe asamasauke. Kuthandiza kwake ndiye kuonjezera kukwatirako. Tsono bwana tigwiritse ntchito anji? Mukuonjezera chiwerengero cha anthu mdziko. Mdapempherapo. Chifukwa cha ndalama za somba. Mdapempherapo bwana. Amanena kuti dzadzanani ngati chani? Ngati mchenga. Amatero ndani? Wambali mwa nyanja. Amateroyo ndani? Mulungu amatalenga dziko lino. Mutsutsana naye. Koma adati udzadzewekha kodi ngati dziko. Msodzi lawo kukwanitsa malemba amene aja. Chabe kuduka makwanitsa mosokonekera. Chifukwa so alaliki ena amatsutsa uthenga umene uja. Koma ndi woveka adakamba ndi mwini wake. Oko ndi kuchilumba cha Mbenje. Moti Mbenje amaveka uja ndikuti ndi malo mwaponda. Kuja ndi kumphambe kuno ndi kumbenje. Mwini dzina. Mwini dzina. Moti ndikuti imene mukuiona iyi yonse yayenda apayi ndi site ya Mbenje. Tauni ya Mbenje. Ndithudi bwana. Tamaliza chonchotu macheza athu kuchokera kuno ku Mbenje Island ku Salima. Ndipo amene timacheza nawowa ndi agulupu a Mpiringidzo ali pansi pa Senior Chief Makanjira amene akuyang'anira zilumba zino zimene zili ku Mbenje, komanso kodi Makanjira aliso ndi dziko tsijali kuntunda kucha kapena ndi kuno kokha kuno. Ali ndi dera lalikulu ukuti kuchokera ku Kavula ukuti ukafika ku Chiluwa. Malo amenewo onse anyanjawa ndi agogo Senior Chief Makanjira. Kuchokera malo amenewo ukafika mpaka kuno ku Mbenje ndi kumene kwa udindo wawo umathera kulamulira. Kotero kuti ineyo ndikubwera pano pamagawo yoti ndine vice chairman wakutseka ndi kutsakulira chilumba chino cha Mbenje. Ndipo chairman ndi atiyeyo? Chairman ndi Asinyo Anyangulo. Asinyo Anyangulo. Ya, ndi chairman. Atiye ndi tikhoza kuti udindo othe Coordinator Wapamwamba. Wapamwamba pa umbrella wa chilichonse chamdera ameneyo. Zija tinafunsana za kusuta kapena kumwa, ndikudziwa kuti kuno mmaletsa, koma inuyo ngati agulupu chakumwa mmachita ndithu? Ah, ine chakumwa sinikumwa. Koma mudzamwako nthawi ina yake? Ah, ndamwa kale, ndasiya. O, mudamwa mudasiya? Ndasiya monse. Mulibenso mapulani oti mudzabweresa? Iya, singamwenso. Koma chamba mudasutako? Ah, fodya ndasulaponso, ndathaso kalekale. Chambacho mudasutako? Ndasulapo koma ndasiya. Mudasiyaso? Eh. Mwachita zambiri tu moyo mwanu. Eh, kwambiri. Ineyo namba 1969. Eh, ninti zake nthuto ochulukirapo. Nangukhala wong'ono. Koma wang'ono. kamwana dala. Eh, koma chifukwa cha mmene kathupi kathu adabadwira, ndiye nachitapo chinyamata chochuluka. Mowa namwapo, fodya nasutapo. Zimenezo tere nnasiya, sindidzapangaso. Koma wakazi muli nawo? Wakazi alipo. Muli nawo akazi angati? Amodzi. Ana? Ndinawo wana 11. 11? Ya. Mudabereka mwachikaletu? Ndabereka mwachikuluko. Amene omwe alowetsanso musodzi momwe kapena akuchita zina? Anawa nalimbikitsa ku sukulu koma zavuta. Moti wina wasiya sukulu form 3 yolipiripira. Wina wasiya sukulu form 2, mtsikana amene atsikana okha. Wina mnyamata form 3, nayonso zake zachibwanabwanazo, anakwatira kulikoma. Ndiye pali tina tiana titatu timene 4 timene tikumaphunzira pali panopa. Ndili zidzukulu toteroto. Tamaliza choncho kucheza kwathu ndi agulupu ampiringidzo kuchokera kuno ku Mbenje Island.